Мен Қазақстан Республикасының азаматы Саркес Мухаммед Амантайұлы жас бүркіт әскери патриоттық клубының мүшесіне кіре отырып ант қабылдаймын. Тәуелсіз отанымыздан жарқын болашағына өз үлесімді қосуға салтанатты түрде ант етемін. Болып туумағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүрік жылқымын бе жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып туумағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемін. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңыр үнді әуелеттен кетерем. Ұлы ағалар, жас сарбаздар, майдангерлер, жас асқар!